Phaio bini kaka. Abo. Oke, ani bang, ani babu. Ma, are babu. Oh, ma. Oh, ma. Ama ani parcel phainai hinwi sao. Hwnkhe ba ang bono saka, "Babu, ang nono tuition ni rang kabangmani, abo da rohordi, ang khe nono kaisa kwtal dai rohornai," hinwi ang bono sajak. Hwnkhe ano se ani ang salo tamo hinwi sa, ang khe phaini sao bo ano. Hwnkhe omo 20 sao do. Hwnkhe ma, tei kok sana muchungmani sadi, hinwi sao. Hwnkhe baba, ang dai rohornai ta. Nini kaka bo umor boro thangjak. Hwnkhe bini kaka bo khe ang call khlai khe ang loge loge call khlaio, rang dai rohorkha do. Biporo kok samani. Tei biporo abo habani phaio. Hwnkhe rang dai rohorkha. Hwnkhe recharge bo tini horni 7ta o paina hwno. Hwnkhe ang, "Baba, nini recharge horni 7ta o paina," hwnkhe abo khe ang me sajani bo khna ta. Hwnkhe saka, 7ta o recharge painai ma hinwi sao. Hwnkhe ba, biporo no ang recharge bo khlai rohorkha. Hwnkhe rang bo haino, tini ta. Hwnkhe recharge bo paiya sani ang 350 man khlai bo, hwnkhe 350 ang khlai rohorkha. Er pore hwnkhe tamo khlaikha, 1000 hwnkha bo parcel nana hinwi sao. Pen ta bo, hwnkhe a pen ni dam 700. Hwnkhe 1000 dai rohorkha, 700 bai 350 bwswk wngkha. Hwnkhe haikhe dai rohorkha, hwnkhe no je sana muchung sadi, ang se hinwi sao, "Ma, ang naliya, ang back khlai rwsinai," hwnkhe, "Baba, nadi." Ang ba nono riya wngya bwle baba, nadi. Hwnkhe ang bono kunu phano obab khlaiya kho, ang tangwi chanai phano ang bono rino tongo, ang saichung hwnwi bono ani cheraino. Hwnkhe bini baba sao, hwnkhe bono rang khe bini babu swngo, bini parcel le bwswk ba, hwnkhe 700 hinwi sao. Hwnkhe ba, baba, 700 hwnkhe ang dai rohorna, tuition fees riya kho hwnkhe, nwng abono riwi ang nono dai rohorphinai hinwi ang bono sao ta. O twi no sao, tai kunu saya, hwnkhe je sana muchungmani sadi. Tini no last ni sao ani, bini babu. Tabuk ang tei khaio. Jai hok, abo tabuk norok tam salai khe abono sai mano. Ta bepar ba. Obosoi nangnai, bwsa thwikhe sam nang yangnai ba. Nwng ang joto nangnai abo. Tabuk to process mutabik chwng to ma khainai. Tabuk chwng bono GB o twlangnai. Norok tam gari bai phai? Hospital jora ma twlangnai. Bo ma amtwi khe wngya. Ang le ani bwsano le buphai nang khlainai selo. Ani bwsa bemar no ruju ang bini tongmani di. Nini bwsani to bujikha. Dada. Formality obo ma khainai. Obo khai ongya do. Kisa da kisa buji rwdi. Formality obo khaina nangnai. Alada kun formality se. Do. Abo hai mankha, formality. Niyom. Abo, norokni bagwi no chwng bo. Abo kuno wanama kwrwi, just formality. Bo chini logeni staff no ble. Abo je laimani sere bo chini poribarni borok no, ta wanani. Abo formality kaisa. Abo to tamo. Hwnkhe ang bo khakluk bai ang songmani, hwnkhe abo songma hwnkhe ang loge loge no bini kaka kusuno call khlaikha, call khlai hwnkhe basoi hinwi tamo hwnkhe recharge khlaina le babu call khosaya hinwi sao. Hwnkhe rang khe hapkha basoi hinwi sao 1000. Hwnkhe ang otwi kheno bono ang bo rang sanjak hwnkhe bwkha hamajak hinwi ang cherai ba hinwi ang bono kha khwlawi ang dadai roho. Jokhon tei bo sankha hwnkhe ang rohoya tongya, ang je chukmani roi roho. Baba rohonai hinwi. Nini cherai bai nwng tini koita o kok sakha? Tini de, diporo abo koita o kok sakha, abono ang sai maliya. Hwnkhe bo call khlaikha do ano, ano call khlaima se ang haba thangjak hwnkhe bini babu sao, nwsala call khlaijak hinwi sao, hwnkhe ang bo tini khe khlai maliya, ang to tangwi chanai bwle, hwnkhe mai borna thangkha hwnkhe ang diporo phano khlai phainai, tini to roibar ani cherai school kwrwi, hai ta. Tini kok ma saya kotana? Tini ni de kok sakha. Kok sakha. Kuno nok rogo kebengmung? Kuno kebengmung kwrwi. Kebengmung kwrwi. Kuno kebengmung kwrwi. Rang rok rohormani khe bwswk time rok? Rang dai rohormani hinkhe abo o rang dai rohornai se sijinai ani atang. Ama, ang ani bwsano. Ama. Ani bwsano. Ma, ang arso pori maya de, ang science. Ma, ang science porinai ni, ang science nang admission to khlaio, ani cheraino. Nini cherai bo class pori tong? Class 2 la. Class 2. Tai aste mas tong su ani cherai oro. Bo jaga pori tong, bo jaga? Khumulwng Yakhili school o. Yakhili school o. Bo to bising khana je bara o tong phaimani. Bara o tong phaimani da. Tabuk bai hinkhe 4 bosor pakka kanai kha bara o tongmani do. Age hinkhe chwng o yang tongo. Mane o omo Royal songni ro tongra kha do, Royal ni bini bini ro. Ke salo hwnwi uro pantho pohor saro tongkha. Pohor sarani pore khe ang ma babu chukliya. Jokhon te maidin phajong hwnkhe ang bono kaisa hostel bo daphikha. Hinkhe bo sao ma ang pori maliya hostel o master maya hwnkhe ang kari rikha. Hinkhe oro dol bo tongo. Hinkhe dol bo tongo ta. Hinkhe ba Mintu ekdom bini priyo dol. School kaisa pori phaimani o Mintu Koloi. Hinkhe o kaham hwnjaknai bini bo dol no priyo. Kaklai bai se kwrwi borok hostel hinkhe ma ang oro bara tong sinai ni sao. Hinkhe to hinkhe ne ang no tongwi phai. Rang puisa ni dik diya o kuno kebeng Rang puisa ni kebengmung o kuno kwrwi. Bo ano sao do, laptop nanai hinwi sao. Hinkhe ani rang 50,000 se. Ang jotono sai tongo do. Hinkhe twmani saka ma rinai ta ma ang laptop naliya. Ano phone si pai risi de, October masa nanai online tei ma hinwi sao. Babu. O kok hinkhe buphuru sa? Abo balok kha, kwdwkma kaham se abo. Tini ni se tamo hinwi kok salai? Tini ni hinkhe ma, nwng ano rang bwswk kalang hinwi swngo. Nok bara bwswk kalang hwnkhe 2500 babu hinwi saka ang. 2500 karo hinwi ang saka hwnkhe no, ma hwnkhe 2500 hwnkhe nok bara 2200 hwnkhe, o mas hwnkhe ani current bill bisi kai thangkha ta, hwnkhe somoyo hwnkhe to 120 rok, 170 rok wngo ta ani bill. Kok bangya, bini kaki songrok ma sini nai ani cherai, ekdom bini kaka. Ge bo tamni bagwi obo hai je suicide wngnani nangkha, tamo uansukni? Siyam, kuno walaya. Ani cherai, bini kaka songni, bini obo. Nini cherai ni kuno hamjakma bwrwi rok tong? Ang abole saimaya. Ang abole saimaya. Hamjakmani bwrwi le tei tong kwrwi ang abole siya do. Bini phone ang tangya. Ani phone hwnkhe ang bini babuno age rao ang oro thupai ya, hwnkhe bini babuno kabui phaio. Kabui phaikha hwnkhe bini babu bai kok sarikha ma. Babu bai kok sadi ba ani bono khlai rwo. Hwnkhe ang aswk ang tas mobi ba ang porijak phano ang aswk bosok thwngna rwngya ta. Bosok thwngna Hwnkhe agi rogo bo je Yakhili school polima jaga rogo kuno bulai lai rok hinwi kuno bulaima kwrwi swngwi mano, abo hostel o tong phuru swngwi mano. Abola Romesh ang sai mano. Tini ni rang dai rohor hwnmani bwswk dai rohor? Abole ang tam sai maliya. Mane bwswk koi hajar ta? 1000 dai rohor do. 1000 hwnkhe bo parcel nana hino hwnkhe recharge hwnkhe 350 no khlai rohor. Rodi saka saka. Borok bango hwnwi. Borok buna abo bini babu. Than, than, than. Chalo, chalo, lai than. Borok bango hwnwi. Borok buna abo bini babu. O baba, o baba, o baba, o baba, hayo. O baba, o baba. O baba. O baba, o baba, o baba. Biyang diesel rok dawi thwi tong aro swijak tongo nai. O baba, o baba, nini babu bai chwng tabuk tong. Abono tamo swk lerwi tong abo. Hey, Khairpuro Alim. Sir, tini tamo wngmani oro Khumulwng amchaiya? Chwng sanja jora khobor mankha kaisa, chini oro ko Bidyacharan para o cherai khoroksa class 12, Yakhli Academy class 12 o pori o, bo dogan khulokya wngwi tongkha. Bini pore chwng oro sokphaikha, guardian no twiwi chwng ko dogan khulokmani pore bini mang kwthwi mankha. Tabuk bo mane hanging position o mankha, tabuk chwng bini mang kwthwi recovery khlaikha. Tai AGMC o rohor tongo chwng, postmortem khlaijak nai. Sir, nok rogo ma nangkha phatar rogo? Nok bisingo, bisingo dogan sojak. Koita tam rogo je thana o khe khobor soi kha? Ko prai 6:30 rogo mankha khobor. Ki bo khe sak sak da thwikha na tam bo hai rok uansuk. Tabuk chwng aswk kuno saimaya kho, tabuk just recovery khlaikha, abono postmortem ni bagwi rohor tongo. Obo complete khlaiwi chwng joto. Sir, chwrai ni mung rok mano ma? Bini bumung khai Thomas Koloi. Umor rok? 19. Para bo? Para khai bini Tuisan para, Ompi Nogor. Bini umor rok bwswk wngma? 19, 19. Sir, bole pori joto? Ko Yakhli Academy o class 12 o pori o, science ni student. Hambai. Je bo suicide wngo hwnmani, nwng abo khe ki saija man bahai tong? Abo actually tini phungni simi ang abo sai khna rwmani. Phungo chwng to tini roibar, hwnkha hwnkhe bachakha, 7:30 rogo bachakha. Hwnkhe bachaui yakui chini chwng tini girja thangna nango hwnkhe ba girja to chwng NIT o khaio. Girja thangna nango hwnkhe jani potrijak khai chini chwng mai twi chaui yakui chwng girja thangkha. Koita rogo girja thangna nango? Chwng 9:30 o girja thango. Hwnkhe girja thangwi yakui phaikha, hwnkhe chini oro mistri khoroknwi tongo, samung khairwi tongmani. Hwnkhe samung khairwi bong bai kok sai tongkha hapungno. Hwnkhe aswk nok bara tongnai rok ba, cherai rok ba pori tongnai, Yakhli o pori tongo. Aswk khel khaiya ta. Okra borok class 12 pori tong tabuk. Class 12 cherai rokno aswk naina nangya bwle. Hwnkhe omo hai kheno borok olo hwnkhe chwng ani ang paikha. Nai ko labour rok bai kok sai sarik wngkha, sarik wngmani pore hwnkha hwnkhe o Mintu. Sarik bwswkni bwswk time wngkha na aphuru? Ko thaising sarik 6ta, 6ta digi o Mintu phai sapaio. Bini roommate ta, bini room ko, bini room gana tongo bo. Emne norok tini roibar girja thangwi kiphil phuru khe bwswk time wngkha na? Chwng girja thangwi kiphil mani 12:30, 1ta tam khna. Aphuru khe kebo no nukya, kebo no nukya. Phungo je norok phungo twi tuklai phuru ba brush khai phuru rok khe bono nuda nok? Nukya. Nukya. Ang nukya. Hwnkhe 6ta digi o phaiwi ring phaio, dara dara phaigidi Thomas wngko thumani sichaya wngwi tongkha. Hwnkhe tamo swngwi hinwi uanakha ta chwng bo. Hwnkhe bo to aswk wngko thango phaio wngwi tongo, mamwi songkha hwnkhe mai chakha hwnkhe bo ongkhoro. Bini bo ekdom chwrai kaham. Bo bini bo mai chao, porio, room o tongo. Bo amtwi khe tongnai jat borok thanda ekdom. Kunu jaga beraiya ta? Kunu jaga beraiya, borok kaham ekdom. Omo hai chwrai kaham no ang amtwi nukmani ekdom aram nangjakliya. Hwnkhe hwnkhe ang o je Mintu phai sapaikha, sarigo 6ta o, hwnkhe 6ta o phai sapaikha hwnkhe ang thangkha. Aphuru khe kunu light rok rijak da bini room? Bini room kunu light rijak kwrwi. Hwnkhe ang thangkha, borok ba o Mintu songmani thangkha. Thangwi doga sojak bisingtwi. Hwnkhe thwi tongo, hwnkhe chirik wngkha doga bukha ta. Hwnkhe doga buwi, Thomas, Thomas hinwi sochakha. Kunu khoj khobor kwrwi, nila rwngjak. Hwnkhe hwnkhe chini doga, a doga o kisa sa gap tongo. Hwnkhe a gap tongmani, a gap o, gap no, gap tongma twi khe ang torch thonwi, hwnkhe a Mintu hwnkha hwnkhe saka kai nahakha ta. Hwnkhe a jora hwnkhe bono gamsa bai duljak nukha ta, mane phasi chajak nukha ta. Omo hai khe. Aboni pore khe norok guardian no ba thana no sahorkha bahai da? Aboni pore khe chwng, aboni pore khe chwng thana no sahorkha. Guardian no phone khaitwi twi no, mane phone o line guardian no call khaitwi twi no chwng doga buo. Guardian no chwng call khai pai line o tongtwi twi no doga buwi chwng ko. Hwnkhe aphuru chwng loge loge guardian no dati phaigidi, dati phaigidi hinwi sakha ta. Hwnkhe ang pore thana no call khai kha, omo hai khe. Bwswk bisi rok romwi nini aro je bo bara tong? Bosor kaisa. Bosor kaisa. Class 11 o phaio bo. Borok thanda ekdom. Bono kunu mobile rok bai kok rok sama rok nuda nuk agi rok khe? Ang to nukya mobile o kok samani. Ang to nukya na. Hwnkhe bo tangwi abo hai suicide wng khna, nini sonyo horok tam tong? Abo ang bo uansugwi ma hwnya. Ang tamo, bo tamo wng tongkha, tamni hwnkha khe jang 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 borok porilaio tonglaio. Abo ang aswk bongno khel khaiya ta. Tamni hwnkhe borok chwrairok aswk torya bo wngya, borok class 12 pori tongo. Onek khasijak. Khe nwng o khebrogo mano mokjak rok ba mundrujak rok nuk? Nukya. Bono mokjak rok nukya. Bono sarik rogo waisa waisa himjak nugo, bo phungo tuition thangmani nugo. Aswkno nugo. Tei bono amtwi khe nukya. Aro bini bo mai chabai khe handa rok khuna phaio. Thanda thanda bini bo ekdom. Nini oro khe khorok bwswk rok bara tong, bara tong? Chini oro soi poribar bara tongo. Hwnkhe je bo saka tongma di khe khorok koi poribar tongna? Saka o bini dol Mintu, room gana o no bong room gana gana, room chikon chikon. Ang gana o Mintu tongo, hwnkhe tei kaisa gana o bo tongo, hwnkhe tei kaisa gana o hwnkha hwnkhe Tesa rok family ta. Aro borok bo borok tini je bara saka o je tongma jaga o, tini koijona je bara to tinta tongo bara na saka o. Hwnkhe koijona tini tongma jaga o, tinjona? Tini tinjona kwrwi. Tei ang ko bara tongnai, o je Tesa family hinsamani, borok nogo thangjak. Nogo, buphuru nogo thang borok khe? Miya thang nogo. Miya thang. Nini mung? Pantho. Pantho Debbarma. Pantho Debbarma. Para ni mung? Ha? Para. Para NIT, chwng oro Khumulwngo phaimani, 35 years wngkha. Khumulwngo tong.